Tá gachtainna caintear tharifí inis, agus mar a bhí daoine ina sainolaithe ar vírisí agus ar COVID-19 agus mar sin de títar dúsa go bhfuil gachtainna inis ina hainolaí ar tharifí agus go bhfuil siad a tuairimí acu ar Twitter agus mar sin de. Beidir gur cheart dúin a lagan amach den rá réal go dé tá gceist agin agus mu dinne a caint faoi tharifí, go dé tá gceist ag Donald Trump. Well, tan ceart go tá roiint sanáirithe ar an gceist seo agus is rud maithé sin ná an dámar ar bratamocht freisin ar Brexit hí sin an rud le déine ar ó thaobh trádála agus an fág a raibh mar ag léamh faoi cuirsaí umper trádála agus rudí a bhí sim ag Tony Connolly arthú ar RTE agus maidir leis Trump agus na tariffí seo tá rudí ag athrú go tapaí ar nó agus tá rudí ag dul an olc ar Roint Valley agus an rud is tábhachtaí ó thaobh ar de imthuairm ní hé an tionchar ar trádáil agus ar cuirsaí easpórtáil agus mar sin de ní hé sin imthuairm féin an rud tábhachtaí ná an tionchar ar éacinteacht agus míchinteacht mar dúirtú agus an gcuirfidh muilú síos ag tacht ar an gheilleagar de bhór é seo agus go mbeadh deis inis ar an ampéine píosa dul chun cin a dhéanamh ar cuirsaí intíre atá fós na rudí is tábhachtaí dúna i mthuairm féin sin cuirsaí tithíochta agus cuirsaí inéistíocht go ginearálta agus an gcuirfidh bhfuil gá géir ar an tír dul chun cin a dhéanamh ar na cuirsaí sin. Like, sin an pictiúir mór dom féin. Ní hé na rudí damhanda atá ag tuairliú ó thaobh Trumpta agus na tariffs. George J.D. Vance, you voted for this. People voted for this. Yall Donald Trump gannne sé seo. Ach ar chúise an tá iontas ar gachtainna. Mar sin chuann sé sin an núil dúsan nar olwaí an tintas Eorpach nó rialtas na Síne nó rialtas na Bratainne don na rudí seo. Agus tá agam gur ceis polítiacht é sin agus filimuid go cénsa ar chúrsaí eacnamaíochta. Ach ar chúiségan tá mí chinseacht an mar a dúirs tú híon gacháit. Cé go bhfuil cumar scéal go bhfuil Donald Trump a híon lean chinse? Sure. Dearn polatóirí ancuid rudaí agus ní déintear gach rud a dearn siad de go ná. Agus ar leibhéal éigean tuigeann daoine timpeall an domhain go bhfuil córas éigean i bhfeidhm ar cuirsaí eacnamaíochta sa domhain agus go bhfuil rudaí de go ná bheith rudaí amórach measartha mar an ggéine mar a bhí inné agus tá athrú mór tag ar sin go tapig mar dúirt mé agus cé go bhfuil bhí deis ar bhealach éigean chun píosa olbhú a dhéanamh air fós bhí níor bhéon cinteacht an ribh an Creideann Trump go mbeadh na tariff mar a bhí